Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-awr, yawdaef bidaef laf mirnae, aqyuif nyir deuq naeq-aer parya mawr dzeur-euq laqkhaq caer mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr yaq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryaq nymr nymr-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, zanrdawq khofdawq-euq lafkhoer nae dovlar-euq baoq yawshaef khanqsaer hawr-eu, Morseq-euq myavpyawq-anr nae dovle-euq baoq yawshaef khanqsaer navmaqtser, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr-aq, huiqdzaeq mae, baoq anr dzaeq mae laer tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawzaq 7-anr nae gui-aer ma arlawr. Khaqlo khoertav tafbof taq-euq bishir nya-eu zanr-aq, yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu lafkhoer dovlar-euq mae. Khoerngae, Morseq-euq myavpyawq-anr byadov larluf-eu yawshaef khanqsaer byawq-ir luf khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf-euq myavpyawq-anr maqhaw nya ngae keuvni, yawshaef khanqsaer byadov luf mae. Tov-aer ma-iq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu zanr-aq, khoernav maqtser yawshaef khanqsaer arnavni huiq-eu. Aqjeq mirnae aernar, Nawr iqbaxzaq ngar laer darnaeq-eu zanr keuvle ngae, yawshaef khanqsaer-anr nar, Nawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq nga laer aer-eu zanr keuvle ngae, khoernav maqtser yawshaef khanqsaer anr taef-a. Arnan dovle-euq yawshaef khanqsaer-aq, huiqdui muiqdui dui mirnae, yawbae nae javluf-eu yawshaef khanqsaer byov-ir-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif heu canr aerkeuv mawf-eu-aq, aqjox aerkeuv mawf-eu nga laer ngeur nar, marmarni pyeufzaq-euq garkawv-anr Pawrluv boftaq gar yamawr nga. Morseq Sirnaq gawqjawq-anr 40 nan 40 mir jawr byov ler-awr, khaqlo khoertav tafbof taq-euq, khaqlo khoertav Miqyaer-euq baoq nae bof-euq zanrdawq khofdawq tserdawq zur-awr nae mirtsaq khoertav oeka-euq mae. Gawqjawq-anr nae oeka-euq mae. Miqyaer nae baoq yawshaef khanqsaer-anr ghoe-awr nae khaqlo terbyaf khoertav bof-euq zanrdawq khofdawq khoer baoq yawshaef bya duidui-eu mae. Khoernar, Morseq-euq myavpyawq-anr khawf baoq yawshaef dovlar duidui-euq mae. 40 nan byanlar-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar Morseq ghofle ngae, zanrdawq khofdawq Morseq baflof-eu khaqlo terbyaf yawshaef byadov gar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mawr-euq mae. Khoertaef maqngeur-a. Morseq-euq myavpyawq-anr yawshaef bya duidui-eu khoer, byov-ir luf-eu aryamq lafkhoer, maqbyov-ir siq khoer ngar jeq arnav bya-euq maqsiq. Byov-ir luf-eu aryamq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-euq myavpyawq-anr haw-eu ngae, maqhaw nyani yawshaef bya-eu mae. Pawrluv garkawv heukawv boftaq-euq mae. Morseq-euq myavpyawq-anr bya-eu baoq, zanrdawq khofdawq terbyaf-anr bya-eu baoq, heudeuq baoq heu navnav-aer anr nar, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu zanr baoq arnavni par huiq nmr laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu zanr-aq, Yeqsur Kali nae dovle-euq mae. Aqduimaf Jarlif tiqgeu tiqdeuv parhaw kar-euq, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 17-anr heulof boftaq-euq mae. Miqyaer Morseq-anr zanrdawq khofdawq bi shar ha le-euq mae. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Zanrdawq khofdawq-aq, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi shar ha le-euq mae. Aqduimaf-anr bi shar ha le-euq mae. Arlawq, aerkhawf, guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bidov le-awr aqdui-anr shar ha le-euq mae. Arlawq, aqmeq. Yawtsaq yawdawr laer aer-eu dawq heudawq nga taq laer ngeur nar, Aqkaq-eu Jarlif-anr bae heulof-aer boftaq ngae ngeur, ma-eu Jarlif-anr gui nar, sarjax zif-eu jeq laer boftaq-euq mae. Arlawq, Jeqzur taef-a ni, tersaq taef-a laer aertaq-euq mae. Arlawq, ma-eu Jarlif-anr bae haw nar, yawtsaq yawdawr maqngeur-a. Arlawq, yawtsaq yawdawr smr jeq jav nga. Aqkaq dawq-aq, aqcawq-aq yawdawq yawbaw-a. Arlawq, Pyawrma cir ghawq yawtsaq-eu dawr, tersaq taf yar ghawq yawtsaq-eu dawr, taqmaq taf yar ghawq yawtsaq-eu dawr laer aer nga. Aqduimaf aqkaq Jarlif-a lawq. Teumirnae aqcawq-euq Jarlif-anr gui-awr nae tserpav geuf nar, aqdui gharduq muiqdzaeq mae laer heulof ghaq bifmawf nya. Iqnan Yorhaq yawhuiq 1-eu 17-anr aerluf-eu yawtsaq-eu dawr mqmaq sarjax zif-eu gar aer-eu mae-a lawq. Tersaq taf yar bae aer-eu mae-a lawq. Aqmeq. Guiqlanq yawdzanr hawr sarjax zif-eu jeq-aq Sanqpaq Yeqsur-anr nae dovle-euq mae laer aer-eu mae-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-aq arsaq saq ngae keuvni, garma li ngae keuvni, aqyawf mq khoertav jawr nae kamq-anr nae oe-euq khoer sarjax zif lafkhoer mrli-euq mae-a lawq. Mirtsaq deuq gharduq ngar kamq shir ma laer, mirtsaq deuq gharduq ngar yawryaq tiq mawr lof-aer gar mr deq-ir ma laer, aqyawfmaf gharduq ngar kamq shir ma laer, Miqyaer nuima ca-eu lof ngar mr-ir ma laer aer nae oe-euq mae-a lawq. Oe-euq lof-aer arsaq saq ngae keuvni gar mr jir-euq mae-a lawq. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-a lawq, sarjax maqzif ya-a lawq. Haeq khoerlof nar khoer janr ma, khoerlof janr nar khoerlof janr ma, khoerlof ghae nar khoerlof janr ma laer aer gar nae, khoer ghae ya ghaq shawr, heu ghae ya ghaq shawr, heu tawv pyeuflar ghaq shawr, sarjax maqzif ya-a lawq. Par puiq mae-a lawq tsawrhaqzaq deuq-aq. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr maqjan coer khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu sarjax zif-eu jeq-aq, baoq-anr dawqdui mae-a lawq. Aqmeq. Aqduimaf 2 Gawrliqtu-anr par ghofler ma-a lawq. Morseq nae haerlef-euq khaqlo terbyaf-anr khawf baoq dov lof-aer, Morseq-euq myavpyawq-anr khawf baoq dov-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-euq myavpyawq-anr haw-aer ngae, maqhaw peuq-a jeq-a lawq. Yawshaef byadov-eu teu-euq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghawqmyani Miqyaer-anr janlar-euq mae. Aerkhawf heudeuq-aq taq-awq. Iqnan heugar Pawrluv heulof-aer boftaq nga. Pawrluv-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr heulof-aer ghaq biftaq nga. Aqdui-anr bae iqbax anr nga laer toeqmaeq laf-eu zanrdawq khofdawq, aqduimaf-anr bishir laf-eu zanrdawq khofdawq, aqduimaf-anr saeflaf-eu zanrdawq khofdawq khawf, baoq teunav anr nar, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu Yeqsur Kali-anr nae oe-euq guiqlanq yawdzanr-aq, baoq arnav anr nga laer aertaq-euq mae lawq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr-aq, Morseq-euq myavpyawq-anr nae dovle-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu, zanrdawq khofdawq tserdawq khaqlo terbyaf-anr nae dovle-euq baoq yawshaef khanqsaer navmaqtser huiq mae lawq. Tormar-iq aqduimaf zanr oer-anr taf-eu gar mrluf te laq? Yanrshuif pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr bae ghoe le laq? Heu aqduimaf tserpav birpav nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae heulof ghaq yurgeuf mawf nya lawq. Morseq-euq myavpyawq-anr nae dovle-eu baoq hawr-eu, khaqlo terbyaf-anr nae dovle-eu baoq-aq, zanr oer mae laer boftaq-euq mae lawq. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu zanrshuif-aq, khoernav miqtser baoq anr-eu mirnae, Morseq-euq myavpyawq-anr nae dovle-euq baoq hawr-eu, khaqlo terbyaf-anr nae dovle-euq baoq taf-aer huiqdzaeq-eu baoq yawshaef khanqsaer oekeuv ngaejawr-aq, Morseq myavpyawq-anr nae dovle-euq baoq yawshaef khanqsaer hawr-eu, khaqlo terbyaf-anr nae dovle-euq baoq yawshaef khanqsaer-aq byov-ir taef-a laer aertaq-euq mae lawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu sarjax zif-eu jeq baoq anr dzaeq mae lawq. Aqduimaf-anr bae aqyawf-anr jan-eu tiq hmq nae taef-aer kakhof naeqlaf-eu mae lawq. Zanrdawq khofdawq-anr nae dovle-euq baoq yawshaef khanqsaer-aq, aqdui-anr jan-eu nae tiqjeq nae maqjanr naeqlaf nya. Arnav jan-awq jeq maqjanr naeqlaf nya. Nawr-aq iqbax naf nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu taef mae. Nawr-aq iqbax anr nga laer toeqmaeq naeqlaf taef mae. Zanrdawq khofdawq aqpaq jeq dur nga laer ngeur nar, aqcawq-aq aqtaq sawr laer aer nga lawr lawq. Taiq-eu Ersele laer aer lar laq? Aqkaq nar maqjav nga lawq. Maqanr nar darmaq dae-eu aer lar, darmaq-anr dur mae lawq. Khaqlo terbyaf-anr boftaq khoer-aq darmaq-anr dur mae. Darmaq dae ngaejawr-aq, nawr aqjeq nar nga, aqgeu jeq nar nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae lawq. Khoerlof durni zanrdawq khofdawq-aq aqduimaf-anr bae nawr khoerjeq anr nga, nawr heujeq laeq nga laer toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqdui-anr maqkakhof naeqlaf nya. Aqdui-anr kakhof naeqlaf nya-eu, aqdui-anr kadov naeqlaf nya-eu baoq maqanr-a. Teumirnae Yeqsur Kali nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr-aq baoq anr mirnae aqdui-anr kakhof naeqlaf nya-eu mae lawq. Aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw mya laq? Guiqlanq baw nar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqghaq lof-aer birkhawq naeq-anr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqghaq lof-aer gar mrcaw kar-eu laer gaq-eu nyir deuq-anr heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.